Karbi adhorom barem hunghari adhorom ningkan isi ahawar isi ase karkli mate rongker karkli hidipi dilai ahawarta padoponlo. Langching bar ronghang arong alongta rongker pi misen pen chithok chiridun. Thang ni pai pho arni 21 number Borjan constituency kaparlo hidipi dilai ahawar alongta ningkan isi pen hemphu mukrang aphan ke hok kijir hirjume chohang asai chutuki rongroop kedo kedam kemesenji lapen lamki lampong ke saiji aphan pini desoi kru arong alongta bo phong rongker karklipon labangso karkli along Borjan constituency EM Surjo Rongphar Health and Family Art and Culture Karbi Anglong Autonomous Difu Atim Chitong Dunlo Lapen Hadak Arat Tumta Chinki Chithan Ponsi Kisung Alam Tame Jaidunlo Lapen Kurusa Rongke Thanke Labangso Wo Phong Rongker Karkli Wokut Wokam Mesen Pusinang Pachinidun Lapen Lapu Dilai Borsing Tirang Arong Along Tame Than Rongker Karkli Mesen Pen Pachun Ponlo Kurusar lapen rongasar nangge thandon lake hadak henlo karkli aban nai pusi nang thandon non ningkan pharo pho anlo karkli ponlong pusi nang thandon lapen surjorong phartame alomso chitong dunsi chingki chi thandon dilai pen security ron report news 18 difu I do something Banduri abang ko nang lihinten nang rapon asonte posisi nilo lakan hembren laki ati nini tunta non ini pangali su panta laki aku lagan orang kirtik laga duan tu turun pun silakan langsung sinang lihin penang nonton tega sonte choklo kempon ni si moga pulo chinai soi puta ki chengsi ke daglo puta la pachi klam bapang ni bon kalang klam nang polo so te ti hamren ki pulo ba bamriwal tame ni kempon na si peni si la pule ne na cheng bang la pachi klam ni klam bang le ke ma prang na Cekram tu tengah, bal ini lain itu. Oh, lalu. Ya, so bang hadi. Penting itu. Nijang Karbi Anglong 5 number Ronghang constituency arlo Langching bar Ronghang arong along thang chiklo ni phai pho bhom guru ani rongker pi karklidon bangso along habe ake hai sing rongphar kangbura ake hai ram sing ronghang kurusar ake hai ren sing ronghang lapen kadokabe aratatum chitong pet pensi rong ker bangso arong along kadokabe don krehini atum chirung chirek ton pensi rongker pi arklidon long Arna Mophan Chithok Chiri Antame Mesen Lapen Brumut Vokanta Mesen Non Arkli Chothi Jodona Ting Prote Anso Se Rong Ching Thura Lang Lapen Rong Mesen Lang Puta Nang Thandun Ili Karbi Hong Hari Tumke Aprang Penta Rong Kerpi Than Rong Ker Ke Arkli Don Bomlo Sita Adohok Arong Atumke Arkoi Chiklo Ni Pipe Arni si arkli dun lapen adohok atum ke thang chiklo ni phai pho arni si arkli dun bonsitame ili karbi honghari binong atum ke thang achiklo ni phai pho arni si arkli dun angjit athema ili karbi ningkan kimi ke thang achiklo pinak lasi kado kabe akarbi arat atum da thang achiklo le arkli dun ason temi parji puta habe ake hai sengrong phar penga chuning report lapen owe kimi atum aphansitame chuarkli chophejo along ke thek dunji aphanta kai keta alangli tumpen than mun pon verji puta ningje pon West Karbi Anglong Betson Timung report News 18 Difu
Ni ani kan bang so ta si langching bar rong harong ta rong piro rek pirong ker kapalon do la si toda bai trok pen ni tum rok sekarkli ponlo la pen la so ase karkli pen ni tum long rilong pat than thili anam anda chardom ponlo la si mesen lo aput adi mate kan ambut anta mesen la si ni tum kadoi atumatan ta laso along nang kitu nang kira dun lo lapen tum laso pinirong kira farman itu metang bong rong siang bong si cirung cereng pensi mene kalklipot lasi kadoi suri thong kira phoan pini atangka cross pon lo lasi nikan kan pen phong yat lang litum bang nikan ni hini pe phong nikan hin pen phong di to te kadoi pin kan amuluk si toing la hodak sudah pen kan tin yes bang Paris sih bang. Oh Paris bang. Kirang video ulang. Oi tatan. Nilinan kar juga tung bang la pun lo. Illegal bia tu mang bong ta. Januari garong kel tum ta do kok la pen Februari garong kel tum ta do kok la so butak bang nang li nang tha dun ik tha ta kulo bang si li tu ma hok peta rong kel bang la kar bi tum bang ke. Ili tum karbi kurbo salam darat akai arong kerke aku pendam litum thang acik lo tarik pho lain lo mane thang tarik pho long ke ningkan ki misi bang bo Januari tarik pho bangka lakas ha bang areng ke lokatuma khaya tarik pho ilitum tarik pho